Talofa Samoa, apa au o le tala li lei mo oi. A e iloa au i tonga mau, au te iloa fo i oi si ulepa. A e mana tua le tua i lo fali, e le whaangaloina fo i oi le li i so o se manga ala e te whealua i ai le ne yasu. Ia e mana tua o ia i mea uma, ma taimi uma. O le ase moi mitinga o lo nofo maloloto. Ua taunu, e o le nā lava e te le i o iai. Ai pe ma fai foi o na wha taunu ina. Fai mai le wha malose le apostolo nu ese i le Filipe whawhai upos fulu maleiva. A o loo watua, e wha atoa e ia ia te o tau mea umai matiti wai o tau. E tusa ma le whaulai o lona vi inga ia ke riso Yesu. Ia e manatua le atua i lo fale. Ona le whaangaloinga fo i oe le li i so se tiute, ma whaiva o le a e whianga iai. Samoa o lau te talo. Le atua tolu tasi pa i ai. Whaaftai lau tau singa i a tea. O te lafa i atu i a te oe o wala umai le nei aso. Fesoa soa ni mai i loo vai vai. Ma ia e whaapupula mai mata o loo nganga. I le mea e te whina ngalo iai o te whaia mo oi. E tusa ma le whaulai o lovi inga i a ke riso Yesu. Wala tu aila mātou te talo. Amene. Manuia whaiva ma lawa singa o le ne Yesu.